komanso pa tsamba lathu la mchezo la Facebook osewala ma community radio stations omwe ndithu amathanso kulutsa ma program oterewa. Tiye ndikhale limodzi, sindili ndekha, ndili ndi Mr. George Kasakula, ndakulandirani. Zikomo. Komanso ndili ndi Mr. Humphrey Mvula, ndakulandirani. Osewalanso Mr. Kelvin Mpeka Sambo, ndakulandirani. Ngani yathu yayikulu President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wanyamuka mdziko muno kupita kunja. Ngati mukutsatira bwinobwino zochitika mdziko muno, President anayankhula ku dziko la Malawi kuti ndithu pali ulendo omwe wathandizidwa ndi dziko la kunjalo. Nkhani yake ndi mafuta akhala kutivuta mdziko muno, ndipo kumene kuko pali chiyembekezo choti akakambirane boma ku boma kuti tichotse anthu ena omwe amagwira ntchito pakati pa zamafuta. Pamapeto pake nkhani zamafutazi, kusowa kwa mafuta kudzakhale mbiri yakale. Ndiye tikhale tikukambirana za ulendo umenewu komanso nkhani zina zikuluzikulu zomwe zachitika mdziko muno. Tiye ndikhale limodzi. Mr. Kasakula, President anangolonjeza kuti masabata akubwerawa kapena masiku akubwerawa tikhale tikupita kukayamba deal imene yomwe kutchedwa government to government. Lero zapherezera anyamuka, mwiyamba motani nkhani? Ineyo nene chonchi kuti munthu olo pakombako ngati palibe chokudya, palibe zofunikira za mabanja pako, iweyo ngati munthu wabanja wamuna sumangodzitsekera nyumba kunena basi ineyo fani katulukaso ndikakwera mini basi nkaona ngaso ndalama mwina sisi kaenda umatuluka pakombako basi upita kwa Mpeka Sambo, upita kwa Mvula, please thandize kodi nzani zavuta unyumba thandize kodi muzikuziyende. Mdziko muno mulivula likulu la forex limene maboma akumbuyo adapanga because of the decisions zimene amapanga kumbuyoko. Today our country ikulephera kupanga produce forex okwana kuti zigula zofunikira ngati mankhwala kuchipatala, fertilizer and indeed mafuta amagalimoto. It's a problem imene sinamene apresenta inamba ndi Bingu wanazipanga, Joyce Banda, Peter Mutharika zimachitika. Ndikukumbukira nthawi imeneyo ankanena kuti diesel petrol palibe, exactly. DPP yes. Ndizidza kuti mafuta samatha kusowa mdziko. Exactly, diesel petrol palibe, DPP, people were laughing because jokes on DPP. So it's a big problem. The problem, because of that problem, is that if you're in Mdziko, we haven't think outside the box. You see, when there's a problem and you are applying same old failed policies, you can't get a different result. Actually, it's foolish of you to think you have got to change. What the president said during that speech was that nditalingalira pololo vudoli sili kuchoka kumbuyo kumpakana pano tikupeza be mavuto amafuta. Ndaona kuti zina ndizina tisite mwina kagolera mafuta tigule government to government. Now kuti apange zimenezo, he needed to meet people. So obviously Abu Dhabi, United Arab Emirates, is the destination where the head of state umeneko wana kutibwerani tisakambirani. Ni madaba kuti that day antwena amanyina za chipongwe president afuna aziyenda ayisowa awandani mpaka anarusa mnyumba ya Malamulo ndani Samia Suluhu umanena kuti president kuyenda. I mean in the opposition your role is to obviously oppose. Komano kwamba nga oppose mopanda nzeru anthu amadziwa izitu si opposing policies kuti tipange chinthu chabwino iyi chifukwa anthu mukagundana mitu mukasusana kupasana njira yabwino mmapanga produce chinthu chabwino. So opposing, being critical of what government is doing is not wrong. Actually, it's the spirit of this country. Komano, when we see how others are opposing, opposing hii sio ofuna kuti tipange improve zinthu. Opposing tunaona kuti afro fulo libidirire ndeni kabidirira iwo azinama kwa anthu kuti ife tikabwera munyamjira kabambe ife tikabwera fulo sili zaonekasa no more fuel shortages. They're not saying how they're going to stop it. What is the alternative policy? The president is saying
my plan is government to government, and I want to go to United Arab Emirates to start off this. So that when we go mafuta, mwina kula cheaper, mwina diwa samaje na bino ma terms are bino only after 180 days. You know, that's almost is 6 months. 6 months. Yes, exactly. That's what I'm looking at. Now somebody says that is wrong. That is wrong. The same thing was experienced in when I'm a banga master bill ya mafuta, liquid fuels and what have you. Urabanga accommodate this new thing that the president wants. Audia zvezo mufuna muzibandira kamufuna muzidani, then they knew pangani silu ma loopholes, but don't throw the baby with the dead bath water if you want to improve things. So in short, I'm saying it is correct for the president to travel, and he's traveling on a very important mission, and all of us are going to watch. Let's face facts. Fuel agafuta, it brings a bad mood in the country. I said this, I think, last week. And it even came at the time when it's bad. So in the end, the president never make a mistake. Him too feels for us. Don't think I'm a closet house, Basali pay, or Mamma one I'm a owner, I'm a I didn't my advisors, I didn't do na, I didn't know officials, Kayagunokima, Kayagumera, Kayaguti, I'm a house, I'm a Zaguban, it was a Maruga, I'm a owner, Malay. I don't think any responsible president would be happy with such things, because we have better things to do than going on Banzero. We have better things to do. We have work to push the economy. The economy produce goods and services, those police at the calendar. Now, when we are spending money hours, it brings a bad mood in the country. And no responsible president can just sit and say and watch and say, Abasi, Ideo, Tizingo Mwezo, Basti, Tigongole Drama, Kuti, Tigongola, Tikulema Fura, to be Forex, Chani. That's how what is going hand to mouth. What the president is trying to do is to find a lasting solution of not just fuel problem, but forex problem. Because this problem is coming because of forex. To me, I thought it was a rumba match. A president, two veterans, two friends, if tafutika ni mafuta, so opanda mafuta tafutika. Ngani nombera permission ya mafuta, mubida kwa alu ya kumene kupajokera mafuta, two friends, two veterans, amene makubiria. Kabina tisara udya. Kuti mukakalo wa midinimo mukaka kambirana mwana wa mlo yayo agafewe tima. I thought that's what you would be saying. But what are we saying? No, why should he? So what is a flying amara in the bus without yes, go. See a solution with you can't get within a 10-year office ya muntu wina my areas amene afuna tazimpanga patch holes kuti akulepera. Somebody is correcting those mistakes. Look, the DPP was opposition, including Kabambe and others. We're very happy to see endless problems. Agamona Makiwa aja, he walk Majambula, Maika on social media, Mabanga celebrate. That to them is celebration. So when this person come quietly and looking for solutions, and eventually look, I think even the Ramuri General Parliament realizes the most because nobody expected the government is moving so fast. Because that was, for me, George, this was an area which was difficult. Kemba Karikare, even benefit of Bangandari, 1990s. We knew that was a problem. I have said it several times. An effort was made. Refinery ya mafuta ikale paliwonde hapa. This was discussed during the 10-year Mruzi, and the agreement agreed with Nampura kutipanga zimenezi urave joint company yote ziwengama tizibanga refine mafuta paliwonde hapa, and the supply Malawi, Mozambique, the hinterland they used with hinterland meaning the surrounding area can also be serviced. Things changed because CDF is natural. But at that time, there was no enabling law, Unalibera Muro, which was the Melakala past the law was not there. And we had the government company, PCC, which was embroidered in corruption. Then Verebaja company, Genasia, it gave birth to Nokima. But then
the original plan, you when a Petromok, Mozambique, and a company in Malawi in the name of Nokuma, Bilal Mos, upon explore pipeline from the ocean, Kufika Malawi was fine. It was not carried through the change of government, Abingu threw it away. The one that prioritize the famous Shire Zampe's waterway, which was never part of a disaster. Which was never part of Which was also a disaster. It was a disaster because it was never discussed. It was never anything. Anaika na Kariari ya Mozambique. It was never because it was tried Kari. It was never Kumanango Funa Water in Bikirebas. So a pet project, yeah. So for me, the attempt by the president Peter Moza Gafuna Zamafuta, it's something that all of us should have been clapping hands. Ndikunena kupemperera nditu menana ya George kuipemperera kuti diri imene iteke. Because our biggest problem is mafuta. Umpai watu maoneka ndikusowa mafuta wa filling station. Because that's where you find kuti defend for futi kaeli. Kupeza kuti kulepera kuyenda ma kulibe todoro. Goods go up and okulepera kuyenda from one place to another. Magari moto amango panga park. Yes, no chepa mina magari moto. But it is we need transport to panga carriage into Zambiri. So in my opinion, I think it is an effort worth it, and we should applaud our President Kudanapit. Whatever the result, the effort is good. Yes. It is worthwhile. Sure, someone is trying to solve the problem. He never said anything during the crisis. Yomalizai was a crash. He never said something. And now what? The board scorn on the president. But then he said, look, this is it. So the way and Andafusa George, look, it is basically it is sadism. You know, Ufit. You actually see sadism. Ufit. Because somebody Ufit. Akamaona mizere italitalija amakangana kumva chisoni koma akusanga isathe they were celebrating. And even the same person is he goes so I mean because you don't want this person. You even forget kuti muntu yanasangidwa ndio Malawi kuti aendese ziko 5 years. You forget and you want to micromanage boma lake muzimuendesera or aziendesa in you mene mufuna inoyo. That's not being fair because Chakwera was given a mandate to aendese boma ili up to next year. Let him fail within his tenure of office. What you can do is provide checks and balances and provide again critical appreciation. Kuti njira isiabu ino bwanyi mtu esaiti ndio dimene jazile pera kuti mungu but not to start saying things Zambia is menezimanenedwa mungu kanga dimuna ziko yambare. That brings me to another point. Somebody was saying we have got Lake Malawi. Lake Malawi mungu kala kama hiyo Lake Malawi anabado Lake Malawi ilipo ilipo ndi tukuleka kabambe ilipo Lake Malawi. It is not Ali governor Ali Ali secretary Ali PS anaiona nyanja hii amapita kusojaje and he has been a policy maker, he's been a governor, he knows of the existence of this but today he thinks we're not making use of it and amati nyanjayo mafuta amadzi Atimazi, I mean, theorizing, textbook, going back to Can Guru Mujani, you have just a drama for the come on, theorizing. No, we got past it. We know it.
pangati muganiza zina you were there munali komweko you were even mundu amene amapanga propound policy mulembera kandika muzungu mukanaka mukumulembera nthawi imeneyi kandi bakiri mukanaka mukumulembera kandi bingu mukanaka mukumulembera. That's what idea of budget apanga ndiye wali state. Yes, mwina ndizomwe manena zija kuti umakhala kuti wasungira ikasa kuti nthawi yanga yakwana tsopano kuti ndishayine. But even then, but how do you start to turn Lake Malawi into worse? I mean, it is a long process. And when there are efforts which are being made today. So you don't talk about things which are basically academic. And say this is, no, we must go practical and say, how do I crack this? So the also go forward and we criticize for the sake of criticizing because you must be able, if you criticize the president going to sort out a fuel problem, parliament and you don't want somebody to go look for a lasting solution or a solution that will provide respite for a longer period. There is something wrong with you. So it's been a backup president in Zimbabwe, and if anything, he has not taken away the role of the private sector because the 40% will still be purchased by PIL, but we will now have 60% where government will be able to look at it. And I thought the only thing that our friend Kajoy Chaponda should have been saying is he should have been saying, how do we safeguard? What is in Rizikabwera, Kutitapanga, Silu Maropos, Amene Andrew, Anga Soesire Mondrama, but not to be negative, just to be negative. And stop it completely. And before something has happened, and you're already thinking about hell, oh no, Abamondarama, in Munari Momo, Nero Mumabandarama Mumem. In your name, I'm Mr. Zija. Roba, Umazoli, Abu Bega, everybody are very bad. Our back has been and my overcome. Not everybody is a thief. Not everybody goes to government to steal. And when they genuinely want to see improvement, and we should not judge Andrew before we've seen performance agency. I think the issue, here, President, it will be a game changer. And going forward, we should all be thriving with how can we make our own forex. Because they should also look back on their policies. We are suffering today because of the economic policies that have been followed by the same governments which have been there. You go to China, borrow money to build a stadium, which is used once a month. You get 70,000. When that money would have been still invested in the central region, meaning would have produced more. Having produced more, would have sold more. Exactly. We would have done some value adding, meaning we would have gotten more dollars. So we borrowed money. We borrowed money to go build the parliament, as if there was no parliament. There was a parliament. We borrowed money, that's borrowed money. And we also created my policy with the bomber resilience. Ngongoi, Jamamoti, he passed on to PPE, Jacob Republic, to front and Rami Song was repeated. Not fair. So my policy then, I can't afford. So don't blame somebody who is there today, but blame yourselves. I would if you have been blind in pursuing most of the things when there's Chabwino. Mr. Mpegasambo, mwatsatira kula kuyankhula mukamba motani. Ndimafuna ndingowakumbutsa Malawi kuti mdziko muno kuchaka 2020 mmene mafika chaka cha 2020 munali mavuto in almost every section ya moyo wa munthu mdziko muno. Mukamba za mafuta tukambazi, mukamba za magetsi, matenda, chani. Kungoti poti mwina ndi phokoso limene limachitika kunjako. Anthu sakumatha kukhala pansi nkuyang'ana kuti ndizingati zimene zapangidwa sort out. Mwanamvetsetse? Mmene timalowa mchaka cha 2020 kunali vuto la mafuta tulika mbali, kunali vuto la forex, kunali vuto la magetsi, kunali vuto la matenda COVID-19, nde kunali vuto la kolera. Zimene zizi ndachula basi zimasokoneza economy. Ndi zinthu zoti zikati zamenya economy imanjenjemera mwinaso kumang'ambika. Mwanamvetsetsana? Muganize kuti tikamati
makitsanso mmene anayenderana mundu kumalayi kuno makamaka ku chigawo chakumwera pamene paja msamaganiza za chimanga chokha chichaya chinapita chichaya kapena ziweto zokha zichaya muganizenso kuti boma ndi ndalama zingati zimene boma linapereka kwa anthu aku chigawo chakumwera ndalama zimene zika za boma misewu mkati nthawi imene anthu anataya kukalima kumene kuja mwanapesesaka nanga zimene tidakakolola from zonse zimene zinakukoloka zija nanga mbewu zija nanga abale athu amene anapita amenewa ndi mavuto amene amataka kugunda ikonomi ya dziko imasokonekera mwanapesesaka now kuchoka 2020 mukayang'anitsa bwinobwino muona kuti ali vuto la magetsi nthawi imene ija amene wawa kuyankhula zinthu zachipongwe mpalamentiwa ndi amene kuyambira akabambewo mwanamveka aja ndandanda onse amene ali ku opposition kuja ndakamba nthawi nake pano kuti vuto la DPP ndi lokuti ali ndi mbiri anthu amene aja ali ndi mbiri mwanamvetsaka lerolo mukang'ana kuchoka 2020 vuto la magetsi lija linatha panopa magetsi akuyaka mwanamvetse koma 2020 vuto linalipo panopa magetsi aja akuyaka anthu amene wawa amene akunyoza president lerowa ndi amene adagwirizana mu nzeru zawo nthawi imeneyo adagwirizana makosana magetsi akuvuta tikatingati magenerator 80 anthu ake ndi amene wawa akabambe ndandandanda sinthawi imene kuti akabambe ali governor you understand adagwirizana nthawi imene kuti njira imene adayipeza yoti athetsere mavuto a mafuta amagetsi adakatenga magenerator 80 zodula kuti auti dzimamwaso kwambiri 25 zimene zidali kuno dzimamwa mathankala atatu ndemugazira mathankala atatu nthawi imene mugula 28 million I think somewhere around there thankala imodzi ndemugazira atatu pa tsiku zinthu zija munomu mdziko munomu zidatha 2 years dzikutithimuka kundero kuti longweso mathankala atatu kunzuzu mathankala atatu now you can imagine kuti in a month timaluza ndalama zingati mwanapesesaka iwo aja adamombesa magenerator zawo chakuzika chi ndadana kuti zipe zilire mafuta mudzigula nokha ife mudzingotenga kuyathuyo yahayalaya mukunipesaka pamene kumanyumba kwa anthu amene aja magetsi akazima amayatsa generator akabwera magetsi a Eskom amazimitsa kutanthauza kuti ngakhale ankapanga zimene zichazo amadziwa ndithu kuti njira yogwiritsa ntchito generator ndiyodula mwanipesaka koma tikuyamba pano vuto limeneja sorted out tikamakhala ngati Malawi tidziri chonga zimenezi kuti vuto lija linatha mdziko muno mali vuto lokuphedwa kwa malubino nkhani yophanaphanayi I think avula kuzandipangira mboni mudalinso lina muno lodula mabere makumbukozochi these are things that shake the freedom of citizens mwanapesesaka fiye anthu amati olokutanya adzukire folokolo kapita akalima kumunda kumapaka you understand kutanthauza kuti ndi zinthu zimene mmayika kuopseza productivity kapena kulimbika kwa nzika mwanapesesa nde to create fear anthu a DPP anabweretsa chisikamu chomapha malubino for 2 years no solution whatsoever imakumbukira mpaka na adatsutsana ndi amene adali nduna yozofatisa ngantha imene apresident akomba zina apita muthalika nduna yawonso ikamba zina apresident akuti ndikagula maberu ndidzaveka anthu amalubino makosi wina akuti maberu achani if you remember that scenario that was a sign of something going wrong koma panopa tikuyamba kuti tidachoka mwanapese kunali vuto la kolera tidaluza anthu 1 million muno 4 million 1000 1000 people you understand do you know how I'm sad kuti chimikira chika ndiyani kudzala mashini opanga purify madzi in the coastal area coastal districts muona kukaronga anadzala mashini opukuta madzi kumangochi kuli mashini kukhudzi ku Nkhatabe kuliso mashini muona Chakwera is targeting those areas kumangochi why akufuna apange kumene kumavuta kolera ndi maboma amene ali mphepete mwa nyanja mwanapesesa that is a president amene akuyang'ana vuto nkupeza solution kenaka inadzabweranso wevu ina yakolera muona kuti inali yochepa ululu wake chifukwa chake ma interventions amene aja akugwira ntchito muonapesa
ndamva George akamba kuti ati ku parliament kunali phokoso nkhani amene nkhani ya malamulo motere pali chinthu chimene imefanene anthu sakudziwa mukati muone masiku ano kusiyana ndi zaka ziwiri zapitazi anthu timadziwa kuti akuti kubwera chakuti timamvera anyamata opposition lerolo amakakumana nacho chili mparliament momwe ndi akumaso ano nthawi yoti achipange poko kuchisokoneza kupanga phokoso akumaso. That's why they were shocked chinabwera chimenechi. Koma ndikufuna ndikumbutseni mmene kunkabwera majenereta a Greco kunalibe kusintha lamulo lililonse. Mwanapesa mmene kunalibe kusintha lamulo lililonse. Koma lero tikuna kuti ndondomeko za gudwa wamafuna kuti tikwaniritse, make sure lamulo limukonze. I don't want to go against the law. That's the message that the president is giving. Sindikufuna kuphwanya lamulo lililonse. Mwanapesa ndikupita ndikupanga izokomera dziko koma tionetsetse kuti malamulo athu akuvomereza na zimene ndikupangazo. Mwanapesa mmene murati muonetsetse pale kali patopanda fotokoza mavuto 5 amene alipo mu 2020 mavuto 5 ma solution 5 amene apezeka oneka okhazikika aliyense ulo midziko amene ali ndi saluni amene amaucherera kan give testimony kuti pano pakupanga kusiyana nthawi ya DPP for the solution ilapezeka. Mwanipetsa so coming back to the issue of forex and fuel, these are ndimakamba kuti kudali pa Chingereza amati plethora of challenges. Kunali chinansanganyo matuka tuloya hapa kuda bodi pakununga, kulowa hapa pakununga, kupita hapa pakununga, kupita hapa pakununga. Vuro lina zana mondo ndi kukambaza. Look, all the trees. Kulipilina lake kuna amati kaya kandi chiko sochi. Kunali mitengo liwuta piliment. Just like we have done, we have my pillows kugesekosa. Why? Tidaona ngati chili chonse chimene dachipeza nali capital kuti tisokoneze tipindule, individuals should benefit. Today mapiri athu akuphulika zatiyambitsira nkhondo ndi chilengedwe. Pamene ife timene okhala in harmony ndi chilengedwe ndi mavuto amenewo amene amasokoneza umoyo wa anthu mdziko. Mwanamvetsetse? So pang'ono ndi pang'ono mukati muone nkhani ya magetsi anakonza, nkhani ya matenda akolera ndija owayikaso ndondomeko zake, nkhani ya njala imene tikuika mbayi akuna kuti tibwezeretsenso. Ndamva kuti ku Zambia kwa kumatima kopsa osati close to 24 hours. Ku Zambia Amaya kama kitu twazo mafuta you understand? Akuvuta so mafuta ku Zambia. Zambia You understand? So tikamaya ngana tidziyangana pompa kitu chimodzi chimene ndimafuna ndifotokoze kuti solution ina imene Dr. Chakwera abweretsa ndiya kupanga align kuti kodi mulimi akati walima anakamba mvula kuti pa Central Region pamene kuli minda ambiri kumene kuli chikhali chokonda kulima kuti kodi anthu akalima chimene chikupangitsa anthu azidandaula miyawo samasindike ndiyani muona kuti inali khama versus phindu. Investment ni outcomes sizimagwirizana. Anthu aja amati akagulitsa nkhuku zawo ng'ombe zawo kugula fetereza koma zimene akatulutsa kumundako return akamakagulitsa imakhala yochepa. Mukundipetsa kale chifukwa chani kutsinatsina kumene adatsinatsina anthu amene ati in the name of ndamumva ina akawandale akugamba kuti tikufuna tithane na anthu achigawo chapakati ma statement oti opereka mantha. You understand what I'm saying? What is happening today? Kuti dziko lino 21 million people aje ndiye kuti chigawo chimene anthu amalima kwambiri chigawo chapakati akuyenera kukhala ndi zoyenereza. Akati alima zokolola zawo adzikakulitsa pa mtengo wacha wabwino. Mukundipetsa kale Chakwera has brought a solution in that bracket. Ndikali mafoja kaya ndi belo limodzi ndikutsa 800,000 taona zikuchitika chakachitachi. Anthu akuyenera kuzindikira kuti apindule ku masolution amene achi iwo ono tsopano akuyenera kutenga gawo lawo tiyeni tilime ngati tibe fetereza tiyeni tilime soya safuna fetereza tiyeni tilime mtedza chifukwa ndalama zimene tikapeza pakugulitsa zimene ziti ndi zochuluka kwambiri amati economic return ndi imene mamulimbikitsa mulimi kuti muona chaka chobwerachi muone mmene foja achulukire anthu anapita kumana lero. Why? They have been encouraged by the prices. You understand? Kutanthauza kuti zimene amene aja ndi ma solutions dzana chifukwa nsili nkagulitsa 800,000. Mumvetsa kale chifukwa cha ma economic policies amakamba amene amapanga kuti amazenda pasi kuma jojo tamona akwera kale mulo nanga ngati akaende pasuwa tukufundikizana. So ine ndimafuna ndimalize kunena kuti chilichonse chimene chikuchitika panopa
chimene tikuchimva Malawi sikuti anthu akumakamba ndi cholinga choti chimene chilipocho chichitidwe mwabwinopo kuposa mmene chililimo akupanga effort akufuna kuti uyuyu alephere akalephera apeze chifukwa chotanzika yankhula kuti actually ndi mantha amene wawa because they have akhala kukamba zinthu zambiri nkhani ya mafuta nkhani ya njala ndayamba kupanga munthu mkulu chakhanga solution chakuipeza aposa kuipeza ndi nthawi yakampeni kamba chani that's chifukwa chachikulu chimene chocho mwanimvetsa so ndapempha Malawi tiye tidzipenya kumene tikuchokera pamene tili ndi kumene tikupita tisiyanitse mavuto amene tinawo dzana kuti ndi amene tinawo lero nanga mavuto amene tinawo lero amene alipo dzana ndangati amene apangidwa solve ndangati amene tikuona kuti ma solutions ake apezeka ndipo zinthu zasintha mbali imeneyo koma kuchuluka kwa mavuto amene analipo nkumene kukupangitsa kuti sizingatheke zonsezo kuti munthu mmene amayamba ntchito ya upresident kunali COVID-19 almost 2 years tikuzunzika nayo kunabwera anamonge tikutani sizikanatheka kuti mavuto onse aja wapezere ma solutions ake amidst those challenges nkukwanitsa tivomereze zimenezozo kuti olo ndili ineyo kuti ndikulowa mnyumba muri mukuyaka moto kuti ndizimitse chinyumba chachikulu ngati chino sindingazimitse in 2 minutes mwanimvetsetsa uyeno yamba kona iyi usamale kumene kuti zima studios kumene kuti zimakina you understand kenaka mukazimitse kuma office that's what you do kuona kuti zimenezo kuphunza anthu kwambiri ndizitizo ndiyambire izi mwanimvetsetsa so tilingalire kwambiri pamenepo makamaka ndikuamba zimene zidala chifukwa kuti ndaona kuti anthu ambiri chifukwa zimene anthu akukamba akhangala kumagolesi kuti akalemetse koma tikumbukire kumene tikuchokera tikumbukire kwambiri kumene tikuchokera titseke nkhani imeneyo komano Mr. Kasakula munakambapo kukhumudwa kwanu ndi mmene nyumba ya malamulo inalandirira nkhani imeneyi target yathu ndi Amalawi omwe akutitsatira programu iyo amvetsetse ziti pa ulendo wa president kunja agwire mfundo yanji chimene agwira Amalawi. Thank you for that question. Chimene agwira Amalawi chakuti president wawo sasangalala ndipo amayabwidwa ngati iwo awapeza mavuto monga fuel iwo azikhala panzere asamaonera president zeche amasangalalaso president wawo sakufuna kuti apange zomwezo amapanga ena hoping kuti zibweretsa different result that's why he has even gone ahead to know kuti tisinthe kagulu government to government mjamakambira mpeka sapo izizi zofunika malamulo asinthe ku Liquid Fuels Act whatever kapangene kai ku parliament even insana nyemuko bila ku UAE mukonzeretu he is trying to solve problem ya fuel opposition awuri ni touch zo makabeozi awuri ni touch amasangala opposition kuti tizifutika Malawi tizikhala opanda fuel amasangala chifukwa halo awuri fuel avotera abwerera ukoma ifeyo zimwe zisavumeleza azika bweza soma generator afuna bweza soma generator akuteke aja akabweza soma generator azika so santed zimene zamali zisavumele. We have a president that knows the problems of this country zikachitika sango khala phiko state house ulaba sineyo nikhale phiko no fukani ndikaluluka ndera Suleiman akana no parliament ndo banji wawa au yenda Suleiman akanafuna kukwera ndege angokwera ndege ibe makuka muno sikuti South Africa ibira ku Tanzania ibira ku Kenya zambiri bizinokwera kuti ku Blantyre Ethiopia akuzokwera kumazora azimana na president kuna president awatsekere ngati nkhuku ku state house asamayende ifeyo ndio amene titaluze ifeyo yathu because mavuto athawachi mavuto satha pa phone poka satha pa email poka munthu azikuona pazopa azida manyazi munthu ampeka zangu gere mu 10,000 ndanzanga pa phone hayiwe ndikuyimbirabe osaiba ili koma kuwana pesa ngoza pesa akuona bero udatola ukudikira akuona pakope avachishoni akumanza. That's what the president is doing. He wants to meet the leader way pamaso ndi pamaso. Number 2 kanaka ndiomwe tichenjere da opposition na Malawi tivetsetse tichenjere da opposition opposition arakamba kala mzomera kuti iwo sangalale kuti ma solutions adziko aupezeka therefore amafuna amaleti zifutika. Now funso lakuti ife Malawi should we give power to such irresponsible individuals, such an irresponsible bunch of individuals that it's about them getting power. It's not about the people, because power should be used to serve the people. Power belongs to the people. The people give it to you who are giving solutions. If you give solutions, would you a solution?
You've come on the podium in Mugadiba Sampav, they get convinced. They want their problem solved. These ones want the Marazi Fudiga, Ramaleo Meo, are always a bomber. It's a fomene. Awawa, Abisala Pachipande, Bisala Pachipande, Sunga Bisala Pachipande. To Waona, we can see through Zvena Ufuna. Sitoling Gajofuna, Useva Malawi, Toling Gajofuna, Upayoka. That's why I'm a Ganachi Jose. A president, Mutwanzeru, a president, then the beat, the Gapezima Futa. Mutwanzo represents Agasabi. Adiatani. What Angoka? And had Malainu. And Malain and Fudiga. Angoka, Jolinga, Abidam Tarega, Goga, Carabes. That's a petty. Agara music, better language. It's a foolishness. Because at the end of the day, Amara will have solutions. I keep on saying, food refuel to cannot hire Italy. We need different solutions to the ones that we have applied. It's not just a question of saying, what would I want was $50 million? What would I want was $50 million? That's not right. It's hand to mouth. What we need is a proper, tangible solution. And I think that's what the president is doing. And that's what he's supposed to do. That's what any responsible father, a simple father, that's what they will do if there is a problem in their family. Why do we expect the president to do different when we call him our father? Why do we expect them to do things different? We want him, you should lock him up. Does that make sense? It doesn't make sense. So I'm allowed to give the president, to Rousset House, I mean, that's the president that we must have. That's the president that we deserve. Not these people that will be hard with you have them vote. That's too cheap. It's better politics. Mwakoma Somalia. Yes. Mr. Mvula, antamvetsetseziti, a president anyamuka tsopano government to government deal. For me, what in the count Zakazambili, in a government to government is the best deal. Because when I even offer and if my shocks, I mean, each of my shock, I mean, if Makara now, will be assured of you when 6 months, it's first to Torera, to want to put in so this is the best that can ever happen to us. We've tried my solution, and I'm being Atikanika. Sizama Wangazindu, the Benesses actually Exactly. We should do something progressive. We have failed here, therefore we must move up. And the Nigani, even my poor mambo, when they were sleeping on the job to retain a process, you know, what is in the car George, this is the Kara George. So I think it is a good initiative. We should wish Dr. Jaguera a smooth trip. I end up, you know, I'm very. For those in opposition, as Suleiman Danzao, please, President Dimam Sanka, one president at a time. Tisamu jemese. Tikafuna zamchonge pote pateme yaje kuti izinaka nika. Kuma not kuti timu. We should not impede him. We should not stop him from performing. Chief President, the chief salesman, chief chief everything. Sangakare ku State House ngati nyumba yake ikupya. Ena kuti achoke akapeze ma solution. Ndinapita huku ndabwerako ndabwera ndizi. So I think we should be supportive. Kuma kukhala negative nthawi say, if there is no fertilizer you want a headline. If there is something you want to create a problem. I even saw one other president of an opposition party. How can you do that? Unani mumwemu mbono umaona kuti chikupaka kozi. Kana angu napanga itema you don't want. You don't look at the developments let us be human. Let's win votes because our policies, I mean, they are better. But there is nobody who is coming up with policies better than the mega farms, better than Gula Mafuta from G to G, better than value addition proposals. Could make go there to the bank. At the same time, the bit of convention, just Mukasanga Uyu,
amdalawa ndizaendesa boma ndine amalawi anakana zimene amalawi you out iwe umaononga kuti kesi zimene kuti matipi mayenda kupanga zimwino kuti kesi zambiri we still had cases where the parties zimakamu zimene zifuna ziwererezwe I think that should be buried kuti zisakumbukirezwe ti nkhani yoti yapa chaka chikera pasendo kampeni ya kumbusana kwa manomo ungonena kuti unofuna unena fundo bweresani fundo zanu make counter proposals, don't do this, do this, because it is proven it can produce good results. Don't do it, just don't do it, just sit in State House. Zabangedi. You don't even have a plan. Have a plan? Yeah, plan is more 100 billion. How can you do it? How is As the end of us. Mr. Mpekasamba, inumutsiriza mota na Malawi agwire chiti kumapito kwa nkhani imene. Okay, tukamba nkhani ya president kuvuta kunja kuyang'ana nkhani ya mafuta. Ndimufuna ndinene kuti tikumbukira Malawi. Kuti vuto limene lilipo mu nthawi yawo awa amene analipo kumbuyowa mayankho amene ankatipatsa naodani mayankho amene ankatipatsa mafuta akasowa mdziko muno pitani pansewu tione ngati kamulusika kuponda inuyo apitirani phiri mukuona kuti neyo ndipange bwanji kuthetsa vuto la mafuta ndi mayankho amene ankatipatsa iwo aja achipongwe kumakonozi ndizo sine ninkanena ankankhula ndi kukama ifeyo mwana apatsa mphamvu nthawi imene nalileyo koma zimene amati yankha Malawi tonse ndiziti pavuto la mafuta mwanipetsa chakwera kutani anena kuti chifukwa choti vuto lilakhalitsa kwa nthawi yayitali kwa zaka zambiri ndikufuna kuti tisinthe ndondomeko yakagulidwe ka mafuta ndipo andiyitana kuti ndipite ndikakambirane nawo titawapempha kuti kodi sitingakumane anena kuti bwerani za ulendo wanunso tikonza ndifeyo bwerani tidzakhale pansi tidzakambirane tidzakumveni vuto lanu mtsogoleri wathu kuona vuto limenelo andiponyamuka ine sindikudziwa Malawi kufuna chani chifukwa mtsogoleriyo wakutsanzikani Amalawi ndikunyamuka mdziko muno ndikupita kwakuti ndikukapanga zakuti makosana mbuya aja tisankatsanzika munthu Kuti samatsanzika adatilawirako sadalawirako chikhale chitsanzo tikamasiyanitsa kuti pange chiganizo ine kusiyanitsa kodi awa ankatani nanga wankatani pakhali imeneyi ndi umwe panga chiganizo I think naye akhale uyu naye maloti ndisankhe ndi ili chifukwa mukamasiyanitsa kuti pavuto ine adati chani awadati ankati awadati chani ankakatenga dzimajenereta awadati chani kumajenereta kucheda vasona kulasosa mafuta 4 billion somewhere there uyu akufotokoza chilichonse chimene akuchita ndi padakali pano ndapeza soni iyi komano ndinyamukanso ndipita mdziko muno ndikukapanga zakuti koma jesana bwere ayamba kali chochwe makosa ndine mafano ndikumbutse zimene akupanga apapazi sizosiyana ndi zimene akupanga za mathematics kali konse kamene akuona kuti kachinthu aka nkabwino solution yabwino mapeto ake anthu anoti very good chakwera ochita bwino akumayi kuchipaka matope at the end of the day akumakapanga nawo anthu amadabo tapita ukalembetsa 5 minutes sina tamaliza komanso zikuoneka kuti aliyese voti yake itheka iwo acha kuchinyoza kuchitukwana kwatukwana ntalimanja kwatukwana asiwo kutani basi mapeto ake akekasodzaladza umwe pakachituka chamakatukwana paja ndiye muonanso chimodzimodzi mafuta awo akabwera akhala chete kayatsika mtengo kazira akagulaso mafuta omwewo mwanipesesa kale pamene mukuyenera kusiyanitsira kuti mbodzole nditi pakatipo munthu amene akuzana kuti kagone pase ulione ngati kamoto sikupanga ndi munthu amene akuzana kuti ndikudziwa mudanipatsa mphamvu zolamulira dziko lino zosamalira chuma chanu zopeza masolution amavuto anu
nde padakali pano ndikudziwa kuti vuto lakuti koma kukanthawi kochepa ndapeza vuto lakuti ndapeza yankho lakuti ndikachoka pamenepo wiki yamawa ndikupita ndikapanga chakuti ndi munthu amene amangokukalipirani munthu ndi ndani mfumu imene mungasankha kuti khale mfumu ndi ndani pamene papo mbodzole ndi uti pamenepo mulozeni ukhamala kuti pakati pa awa ndi awa mbodzole ndani ndikukhulupirira Malawi amvetsetsa nkhani yathu yachiwiri komanso yotsiriza malingana ndi nthawi ku nyumba ya malamulo kwabwera ndithu budget yomwe yayuni ikaoneka phunga kukambira tinadutsamo kale zina za ku nyumba ya malamulozi komano mwina tingooneka pa mfundo ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa tsopano zoti mwina zitithandize chigawo chotsiriza cha chaka chimene chicho. Mr. Kasakula mwina mutha ungodutsamo kuti so far mukuona kuti tikuyenda motani? Ineyo zimene amakambadu nadzulo aona pa uchitchola tonena kuti at least they have tried the basics are right. So the basics for these problems to end are right. In terms of relationship if and Madonnas things like budgetary support for the first time in as many years we have received the direct budgetary support from ukumasandrama udizi pangani spendi kampanga spendi kwa agriculture kampanga spendi kuti where kama spendi zachitika for the first time. It means in terms of trust in this government iliko kanya sacrifice. The president asked him kuti munene kuti change mene mufuna kuti anthu aone kuti ifeso ngalatsogoli tikubenga sacrifice kutambira lero a president akafuna kula galimoto kaya nduna zawo kaya ma MP kaya majaji kaya ena ndani kale samalipira VAT pa galimoto pano azilipira kuyambira mtsogoleri amene either nakanena kuti kapena ifeyo tikuonjezera nsonga pa Malawi pay for example tiwonjezera kuti sikuvuta ndiye pay tikapoka 5% ndiye kuti that would have been our direct income sana banga zanazo agogoda atsogoleri athu sacrifice yo agogoda nayo atsogoleri athu ndiye to me that's only fair because most families no feedika kale zoonekera inflation chani ndiyangalira kuti alonjezera so chinaso kuti another yoko akalira wira achichola pano. What he has done is to take that yoke to our leaders. That's what I call leadership. I'm sure the president, not I'm sure, I know for a fact, the president knew urachwa anabira kuti bwana ndifuna ndikuwaze linoyo ungezi prebali anafomera. So it's something that the president has done willingly. At least for the president, he knew Chichola is his finance minister. That statement before taking it to parliament, he must have checked it with his boss. He knew this is what this minister of mine is trying to do. He said yes. So to me, it's a good review of the budget. Next, we look forward to the 2025-26 budget, which is going to present next year. President Agazama of the national address. So says we are looking forward. We are looking forward to those things because Malawi, let's face fact, it's a bumpy ride. But we have a captain in the cockpit. It's a bumpy ride, but we have a captain in the cockpit who is assuring us that no, this is just a passing phase. Whether he can improve. I think that's what we are looking at. Yes, Mr. Mvula, mid-term budget review. When I was happy to Achichora and Apanga indicated with some austerity measures. Thousand billion government do some poor economic outlook. When I would you must start in your belt. When I drivers many money now, and when it has come, we are not saying that we are perfect. We still have got the winner and the winner. Minimum from the bank fix. But when the confidence demonstrated by external governments and institutions in Chokonweres, and we should be proud of it as a country. And Kanyam Song, what is our president also Rabavati, is a welcome idea. Most of us were agitating for the same. But at least
samango kale atu zaulere kuti basi ukula galimoto poti ndo president ndo nduna ndani asalipire pakali konse yayi. They must pay something because every Malawian must contribute to the kit. Yes. And we can only ask, and that way MRA, we still have got too many defaulters. Inefficiencies are mbili, and that opanga business Malawi momu and that electronic stamps, yes. ambili alipo antu ambili ya kupanga mabusiness ao mabolando mulimbi muti amapanga smugglers in kubweresa konkuno. I think needs to be tightened because we know that that's an area where zindu zikupita. So I think it is not good. And then the voluntary tax for Malawians, again, by everybody who is in Malawi, is also important. And fair share. Look, we must be serious about it. And it is an offense not to pay tax. And that too, so we should know that we getting some misongo here. The first who must be responsible for misongo here to eliminating a fair share. So I think as Benana Banka present Chichora, it's refreshing. And I feel my friend Tim my comment on Jokera ku my finance my shadow ministers of finance Kuda and Nakutijani, Sana and Kweti Johnson, because basically I thought we were going to talk about sacrifices from their pockets as members of parliament. Utifeto tukusonga hapa usumati come now songo because they represent people. It is not fair to say that Andrew should suffer deep in their pockets to spare them. That's not fair. I believe, and that also, I mean, Makama parliamentarians, they must be prepared to show leadership. And I think by volunteering, there must be cuts. There are several areas which need improving. So I think it is something that not only our parliament, even my civil servants, my public servants, they also have got to be responsible with the drama is and the 80% of Malawians that don't vote, and they should not be happy to get the poor people to be feeding them. They should be showing if we are able to contribute or to sacrifice a small amount. So I think, for me, I think it was a good presentation from Chichora, and it was also a good show to introduce the new one. Mr. Mpeka Sampo, ndemangeno ikhalayotani kuza kunyumba ya malamulo. Zinthu zambiri zikambakali mbosa nawo kumene ndimangofuna zimene zayika zuma amankhulazo achichola mu parliament zandikumbutsa chinthu china chimene amalawi eno oyang'ana. Chinthu chimenechi ndi mawu amene a European Union adayankhula tsiku limene ankalengeza kuti ifeyo naza ubale wa inu ndi ife pa nkhani ya ndalama taona kuti sizithekaso tapita. Nthawi imeneyo ndikufuna ndakumbutsa Malawi kuti makosana amene akutilero akubweretsanso ndalama adanyamuka mdziko muno kumati ayi ifeyo sitikupatsaniso ndalama ayifuka ayi mukuchecheta kwambiri. Ankanena akabambe ndi anyanzawo. Akinapita mthalika omwe wanthu akena amene wawo amene azungu ajada kuyesera kuti kapena mwina titere makosana izi tasiyani kayi adazindikira kuti anyamatawa akudya ndalama kuopsa kuononga kusakaza dziko. Adayambozindikira ndi azungu aja chifukwa adanyamuka kumapita. Lero ku nyumba ya malamulo nduna ya zachuma bambo Simplex Chichola Banda anena kuti ndalama zija amatithandiza ku budget yathu tikapanga zabwera ulendo uno. patatha zaka zochuluka. Mchimodzimodzi ngati kuti iwe mkaziwe uli ndi liuma kulangiza osamba ndi mamuna uja amati ndili mkwati ndapita. So mamuna uja kuti akabwereso kuzati tabwera ndikambirani pamakhala kuti waona china chake chimene chasinthika.
mwankazi uja zimenezo zapazapa ngisotabwerezo ndi ubwino ndi masomphenya amene aona kuti munthu yakupanga amayang'ana zinthu zambiri, amayang'ana governance, expenditure, chanchanja mmene mukugwiritsa ntchito ndalama zanu manipesese nde aona iwo achiti oho koma munthu koma uyu mpatseni ndalama ameneyo akhoza kuchita akuone kuti akugwiritsa ntchito ndalama mwanzeru manipesesa kale tisakhale ngati nkhumba yoyiwala kuti tinagendedwa, tili madulidwa mabere, timadulidwa makosi na anthu awa adatithamangisira anthu otithandiza tisayiwale chifukwa anthu ake ndomwe ayamba zungulira ndomwe amakapanga phokoso parliament aja ndomwe atafuna abwereso kuti azizapanga sozijanka zapanga zija ndiye mudziwa kuti anthu amene akuwabweresaso apa ndiye kuti azungwasata kwambiri mwandipesa kale nangasiyapa azanolapa netikapika akadzalichotsa iteite tinamva kuti mwandipesa kamene magavana afuna kuti azalipira ndalama pamwezi magavana andale ndale pachamene nasolero azi ukafuna ukhazi wogarire waujeni uzipereka 10% waiwo chakhumi mapolicies okhaokha kuti sikuti amalowa ngoma kuti akathandize anthu ayi koma kuti adzithandize nani adzithandize okhawo ife we don't vote for a political party to go into government kuti basango adzikapanga za zimene afuna iwo ndi mabanja timati adzikasamala miyoyo ya anthu mwandipetsa kale kusamala miyoyo ya anthu kumene akupanga chakwerawo mwandipetsa zomwe nthawi yatha tiyitsirize motero komabe mwina ena sanamvere konse kucha angomvera kanthawi yakaka 30 seconds Mr. Kasakula anthu apita ndi uthenga wanji uthenga ndi wakuti tili president yes tibwerezereni nzawa government ndebwerezani zanu koma sanatulutsa kale zoyenda pansi inanga panopo kampeni nakuita kukwera gari munthu pamamba pakuita kukwera mubode muja kuti kodi how we living in intelligence basifuna kuti so what is this ngati Malawians ziziyenda basi kuonesa chitsanzo kuti iye anapereka kale chitsanzo kuti munthu kakhala chito 30 million ndikazakhala president azafuna 200 million nangati kale zakhala kwa akufuna munthu onena kuti ndifuna nditupikire anthu when you were public servant umanzipasa ndalama 30 million pamwezi uliwonse ndisipano ukazakhala top civil servant or top public officer ngati president the budget yabwino Mbeka Sambo msitiza motani amalawi amene atsala amene sitinalembetse tikalembetse pakati kumangochi tiyeni tikalembetse ngati tikuzindikira kufunika kwa mphukira zimene zatuluka ngati zikutipatsa chiyembekezo mwachitsanzo mitengo yabwino ya mbewu kuti ife tipindule ifenso tione kuchitapo kanthu ngati fetereza tilibe tiyeni tilime mbewu zimene sizifuna fetereza koma zimatipatsa cha ndalama zochuluka mwachitsanzo soya mtedza nyemba na ndolo sizimafuna fetereza maregimzo sizimafuna fetereza koma mukamakagulitsa muona kuti zikuposa mtengo wake kugulitsira zikuposa ndalama zimene tingagulitse pogulitsa ntchito mbewu zimene tatsira fetereza kutanthauza kuti chauta mwanjira ina anatipatsa kale masolutions amenewa mbali ya boma ndiyokonza mitengo inakonzedwa tiyeni ifewe tipangepo mbali yathu izi zina kumayankhula anthu ambali ya ukwa tisayiwale kalala lawo enieni kuti ndi ya bulu kalala imene inkalamulira nthawi imene amaphedwa malubino muno bulu nthawi imene ankabweretsa majenereta bulu nthawi imene muno amatika gonene pansewu bulu nthawi imene mumatapatidwa ndalama muno bulu so sindikukumbukira kuti tingakondwese kuti tibwerera kumbuyo konkuchi amalawi maso patsogolo ndathokoza kwambiri Mbeka Sambo kuti munabwera nthokozenso Mr. Mvula komanso Mr. Kasakula chifukwa cha nthawi yanu tatsiriza motero programu yathu yatimvetse ndakondwa kuti munali pamenepo kutsatira pa MPC Radio 1 komanso kanema ameneyu wa MPC dzina langa Blessings Chileuka mwakoma nonse